Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 2 tarík Septembor 2025. Acá gorí modde tamam Rohingya zati ól bála asó buli, Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakók. Aijja kissú zoruri hotá loi fura Rohingya zatir muúntu házir óiyum. Zibá niki añárar Arakan Rohingya Salvation Army asé, íbar zibá uggwá kaid accíl, zimmadar, amire muhtarom, íbare Bangladecor mazé arrest goijjé dé tamam Rohingya koume deikké. Lekin yíanor fisé ekkán raz cúpai asé, koume akérittú zaiyóre óttáibo dé ham yían óiye keéngorí goijjé hone. Lekin ehónor thaimor mazé zanedde manúic asé, Amir sáb hóde íbare Bangladecor mazé di feçáiye hone, har mocwara loi aiccé, íba hozon loi hotá hoitó, network keéngorí faiyé, iín nizoré nize báfi sailé lottá za. Lekin zetará zaner ítara hoibólla, fitana goríbolla nosar hísabe hamuc ektiyar goijjé. Añára yó tura mura social mediar mazé ar groundor bútore Rohingya maar fuain ókkol fight gorédde Arkanor zobinor mazé, eçé yó kissú hóbora hóbori lonor baade aijja message yían bóra zadde kiyólla. Edda hottú Amir sáfor furani dahár, ar edda hottú Amir sáfor nam fúnedde, nam zikir gorédde, ítarar uddú warning ókkol der, haittum maijjum dómki ókkol dedde, tonzimor bútorettú power estemal goríyore endilla kissú hotá ókkol fúna zar. Foila cúruttu sual goríyum de, 13 minit 3 sekend Moulovi sáb manúic fallaiya, Moulovi sáb íbaye gelde haliya ekkán clip lamaiyé fura tamam social mediar mazé. Rohingya hásiyote añárattú yíanor juab sual gorón nan, hók bone buzíyore Rohingya hísabe, uggwá ARSAr supporter hísabe, zibá niki Moulovi sáb endilla lager, zibá uggwá Amir sáfor bái Háfez Umor ne ki nam hoiyé diya, íbaye zimmadari la haráhari der, zimmadari diya foribó hoi fitana gorér hoiyóre ziyán ekkán hádis Kuranor rocinir mazé kerat dua foriyóre hoilá, Moulovi sáb íbar loi mui muhátir. Háfez sáb hoóde íba, Háfez sáb hoiyóre nam yar age no fúnom, há, uán zana accíl, Amir sáfor bái uggwá layek accíl, hon decót accíl, yíanor Rohingya koum aksoriyot no zainto, lekin onora foriso diyó, cáyod zibáye hotá hoiyé, íba ARSAr paáñçor manúic cáyod noó, ARSAr torfóttu hóbor battiri loiyóre ar diyóre huá báiye endilla lager. Tóile acá gorí de onora ziín niki Háfez sáfor baabute hotá hoiyó zibá Moulovi sáb, 13 minit 3 sekend. One ziyán ekkán Háfez sáfe fitana gorédde zimmadarilla, zimmadari diya foribó hoiyóre ziyán ekkán hoiyó, zimmadari kúñjjil de endilla honó ekkán document, evidence ókkol táke de óite gile koumore pec goró, koum de asé ehón perecanit fori giyé goi. Eén ken óibo? Amir sáb dóra foronor baade tamam ARSAr ziín niki giya ókkol accíl, kaida kanun, rule kaida kanun banai dil de accíl Amir sáfor, iín ekkáno dahá no za. Tóile Moulovi sáb fattú sual yían gorí de dubara goríyore, one ziín niki misá hotá hoiyó fán lager yían, hása hotá hoiyó de yíanor zodi sobut táke de óite gile, ziyán niki Háfez Umor hoóde íbaye, Háfez sáb, zibá nam Umor niki nam hoi no fari, Allahu alom, Amir sáfor báiye, yáni family raza gosí loibolla, bái uggwá giyé ar uggwáye ham gosí loibolla hoiyóre ziyán tuáñra social media mazé saijjó, yíanor sobut koume sar, aññí sair, aññí Rohingya koum hísabe. Tóile endilla zodi sobut nái de óite gile, onora nizoré nize tonzimor namor mazé bod ahlaki no goijjó, tonzim íbare beci mehénnotor sáte fura Rohingya koume cótkora 95 zone hémayot goríyore tonzim íbar mazé ham yíanor mazé mumikká théliyoré lobiyíl de. Aijja Amir sáb dóra foijjé, au dóra diyé, yíanor paáñçor mazé ítar hotá hoó no zaibó. Zeéñtte niki fitana cúru aiccé, cúru ói aiccé, honnán tuloti Amir sáb dóra foronor 2-3 din baade kissú bútottu fuaindóre cíkai dedde, yáni commander in chief ar uggwá commander in chief uçí giyé goi dán goríyore. Zaga Amir sábore ziyólot foronor 3 din baade eçé commander in chief hoi hoi boyan gorá bar social mediat uddá aijjó asé, folana commander in chief or torfóttu yían hoitó hoiyé hoiyóre añára fúinni, juab no di, lekin note gorát aiccílam. Tóile yíaloti ziín niki fighter ókkol aiccíl groundor bútore cótkora 90 zon Amir sáfor rule kaida kanunore manoiyar bútore aiccíl, ar kissú 7% ókkol zibá niki, zibáttu niki commander in chief hoibólla de, huáibolla azu tamanna gorér, íbar paáñçor mazé cótkora 7 zon manúic ókkol táit fare. Lekin ér bútor dhoilla bodhoilla sual goré de óite gile, Amir sáfor babote honókkan hotá hoó de óite gile, ítare warning ókkol der, eilla manúic ókkol dhoilla bodhoilla gorí félai diyó asé. Tóile iínor document ókkol ekkatta gorát así, fura koum thíyaye zani faribó. Tuáñra zodi endilla banouti ham ókkol gorá bodde de goró de óite gile, tóile zibá Háfez sáfor maiddóme hotá hoiyó, one Moulovi sáb manúic óit faro, onottú uán sar fura koume sobut, sobut, sobut sára honó hotá hoi no fare, tonzim íba honó kél óna no, ekzoinna duizoinna tonzim no. Onora ziyán message lamaiye yíanottú hoiyó, íba Amir sábe nize boyan gorí giyé de, íba ekzoinna tonzim no, íba añáro tonzim no, íba fura koumor tonzim. Há, yían de sóiyi hotá. Fura koumor tonzim ódde óite gile onora nizor tonzim banaibólla ziín niki plan program goródde asé, hálote dahá zar. Iínor mazé onora ruzu ói zogói. Kiyólla hoitó gile Amir sáfe ziín niki Amir sáfore mano fán goró, edda hottú Amir sáfor namor uore hándani aiyé fán goró, lekin ar edda hottú Amir sáfor hándan hoçé hoçé asé, ítarare beca beci golot word ókkol, golot anzam ókkol lagaiyóre tarare koumor nozoror mazé borbadi goittó sór. Yián ki bála ham? Há, goloti hoóde yián goloti, goloti goijjé de óite gile, tuáñra namani faijjó de óite gile, Háfez Umar niki hoóde íbar, íbaye zimmadari har muúntu kúñijje de, haré hoiyé de. Sóbut de onoráttu táito bóli dita sóbut nái, lekin tuáñra sóbut sára hotá iín nohoibá. Ar haré hoiyé de sóbut notáile, ar íbar boyesor mazé, íba honik mitingor mazé hoiyé de endilla gobá proof loiyóre hoi ai faribá, endilla mela maijjar mazé koumore fitna gorí nodiyó. Amir sáb zonor baade, Amir sáb zinda tónor baade, tuáñra amotto zibá spokesperson accíl, Amir sáb táite accíl, íbare muúntu diyóre manúic ókkolore noiya gorí bait gorá bor. Iín aññí hoóidde noó, endilla boóut báiyainde hoódde social mediar mazé, ítara keénlla hoór, yiánor mazé diyan di saiyé de hotá iín aññí ziín hoóir, iín lot faa zar. Tóile aró fúañti fúañti, ziín niki Amir sáfor kaida kanunoré onorá báñgiyóre noiya añára areggúa kaida kanun banaiyóre tonzim ibáre solai loi zaiyum hoiyóre hoiyé diyó tuáñra ziín niki zimmadar ókkol banaiyó de asé, ítarar torfóttu hoiyé de, yiáno añáráttu sóbut asé. Sóbut zodi lage de óite gile awaz fúniyóre, sámor kilífor mazé tuáñra hone hone ki goijjó de, har nam, honnúa, hon decóttu goródde, bútottu hózon, baáttu hózon, iín beggúnor nam ókkol hoó zaibou. Kiyólla? Tui honnúa, tui hon, endilla, iín, tuñí zeén Ruáingga, aññío Ruáingga, tuñí moidanot gorór, aññí baáttu gorír. Areggúa báiye baáttu gorór, tuñí moidanot gorór, bála hotá, moidanor uggúa ek nombor, yáni mehénnot goró, aññí nizoré nize mani, lekin tuáñr mon mani beggún fura duniyar agagura baáre bútore tuñí kontrol gorí nofaribá. Tuñí hoóde tuñí afugguaré beng hoilé íbaré beng hoó nozaibou, beng hoó nozaibou. Mesal di nozaindiyó, onorá buzí loi faribá bóli aññí acá gorír. Tóile Amir sáfor ziín niki hámnocin, ziín niki ador dói, ador bon ókkol, Amir sáfor denát baáñtor mazé táito de manúic iín ziín súra komiti accíl, iínottú manúic tuáñra ekdom zári felaiyó, zári felonor baade ódode, ziín niki dui ekzon ódode tuáñrattu incif bointo mone hoór, komandar bointo mone hoór, zibáttu hoór, íbaye de asé propaganda iín gorábor, Allar waste, Allar waste. Tuáñra tonzim ibá honíkkattu kini faribá diyó noó, honíkka Ruáingga koume besibó diyó noó. Tuáñra duizon, tinzon, sairzon, fañszon, sózon iín Ruáingga koumor tonzimoré solaibá de noó. Hátta ke ziín súra komiti ókkol dahá giyé, iínor mazé ziín iya commander in chief kuwalaito sór, tuáñra súra komitir mazé uddú nuaccíla de yián dahá zar. Tóile lamba nohoiyúm, acá gorí de hár ek ekzonor zimmadari ziyán niki Amir sáb táite accíl endilla goríyoré, ziín niki political team Amir sáfor banaiye accíl, entu ek pis manúic foijjonto no rakó. Zibá añára fúinnilam yar age duniyar muúntu elan nogoilleyó, uggúa Amir sáfor bái kabel accíl, íbaye de asé politicalor zimmadari loi, political, ziín niki duniyar dhoilla bodhoilla fitna gorédde ARSA tonzim ibáre blacklistor mazé tuilto saádde ítarare juab dibolla ziín niki toiyar accíl, bái íbayó accíl hoódde, Amir sáfor zubani elan ókkol fúinnilam de accíl. Amir sáfor bái zibáre tuáñra zimmadari foran mager, fitna folanaye gorér, en hoiyóre hoór, fitna gorédde yián íbar rekod hó. Tuáñrar rekod asé, tuáñrar rekod asé, tuáñra zimmadari banai diyó diya, ínor rekod ókkol asé. Amir sáfe banai diyé de tonzim íbar, uottú areggúa banaiyóre añára solai loi zaidde, kiyólla? Amir sáb aijjó dui juma no óiyo. Amir sáb zinda asé, bái kiyólla gorór? Bái kiyólla gorór? Zimmadar nizor bútottu ówa foribó, zimmadar aññí hókum goijjum de yián manedde íba ówa foribó, no, Mondo, Busidong, Aikkaf, zeduggún, Aikkaf, folana, dosona, Kiyokto, Mamra, ín beggún Ruáingga. Hár zagattú tonzim ibáre muzammot gorí solai loi zaibólla, Allah de Allar Rosulor hókum mozin solai loi zaibólla hár ekzonottú hók bone. Há no, añár den dhák ban dhák, ín no. Aññí duizone solaiyum de, zoggó dite zoggói. Endilla incif kuwalot dibar torfóttu hoódde óite gile ín bála noóibo, koum ín support nogoríbo, koumor beci uggúa muúmikká anewala generationor ekkán bóbiccolla tonzim ibár mustakbolor báfiyoré beggúne sáñt dil de uggúa tonzim. Acá gorí de onorá hotáre buzí faijjó bóli, zibá moulovi sáfor nam gorí hotá hoiyó, zimmadari Háfez sábe zimmadarilla fitna gorér hoódde, yiánor document, detail ókkol, evidence ókkol diyaibá. Ar yar baade kessú Amir sáfor ejazotor baáre, ejazot sárar mazé ze honó kiyór awaz ókkol, political leader hoi hoi duniyar agagura Malaysia uikká uikká di feçáiyóre ze honó uggúa manúic hár paáçor, ARSAre dei no faredde paáçor maincór loi, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, aññí uggúa folana zagar zimmadar ze," en hoi hoi foriso diya bái, só ya folanare ki hoódde, feñzottú ekkán ar zonor amanotor cisore fúnaiyóre hóraf banodde, ín onoráttu ahlak hoçé giyé goi, amanot hoçé giyé goi. Amanot hoóde yián tiañ foicá hái felon yián no. Amanot hoóde ezonor awaz ar ezonore ejazot sára fúnon, han fúccani gorón, yián bilkúl bála no. Hotá direct no hoileyó icára gorí hoóidde, yiánor mazé eddúrot buzí faribá. Sárme zaiyóre zodi tuáñrattú sóbut no táke de óite gile, añár namor mazé kilip yar ageyó lama baiyó, lekin anyway honó problem no. Tuáñrar ínor juab dibolla already toiyar. Aññí no, endilla házar Ruáingga koum toiyar. Mana gorát accílam koumoré, báiyaindóre fítana no goijjó, bála ói zaibói, no buzér dé. Lekin bála de aijjó ói no dahór. Acá gorí de onora buzí faijjó buli.